Joto je YTF ni block committee, central ni, tai chini district ni miliwi oro one day convention Greater Tipraland no twi o Gandatwisa community hall o khaijagwi tongo. Oro chini narwai okra wngwi chini YTF ni in charge eba EM, TTAADC ni EM, chini borom gwnang Suhel Debbarma, tai chini o amchaini borom gwnang MDC eba TTAADC ni Honorable EM, borom gwnang Rajesh Tripura, tei YTF ni Central ni General Secretary, tai chini warrior borom gwnangjwk Parmita Reang, tai chini observer o Gandatwisani chini borom gwnang Dakoto Biswajit Koloi, tai joto warriors rok Gandatwisa amchaini oro phai one day convention o phai manjak phaikha. Chini o one day convention tabuk sara Tripura no khaijagwi tongo. O one day convention khaijakmani karon hwnkhe chini Greater Tipraland je choba o chwng bubagrano joto sikla mili o Greater Tipraland choba o bono bwskang salo kwplai khainani hwnwi swmai tanglai o one day convention khaijagwi tongo. Kaisa swngmung phainai village council election o norok bwswk jora twi win wngnai hinwi. Phainai VC election, village committee election o chwng jotono prepared. Chini YTF hwndi, TWF hwndi, Tipra Motha hwndi, chwng jotono ready wnglaijak, toyar wnglaijak. Chwng jesa kheno o phainai chongmari o chwng kwplai wngnai, tei o Greater Tipraland chwng datino mannai.